one. Hello, my beautiful people. Is your one and only Lady J. If you have not subscribed, my darling people, go and subscribe. Oh, my darling people, make una listen to one man wey go Iyore platform, go deceive, say he need woman, whereas he get wife o. He with him woman still dey. Come see shame and disgrace, my darling people. When this Idioma call dey talk, say he love one woman. If you see the way Iyore dey tell, Mommy Iyore dey tell the girl say make e gree for am o, say the man dey nice, this, that. Not know say this man just come deceive. Make una listen, my darling, make him wife call. We mu no ene na wo kepa, mu no wo kepa. Okay, mama me. Hello. Hello. Mama Bota. Eh, Osaitiwe. Mama Bota. Eh, uno go jena, Osaitiwe, uno go jena no wa be pa ki aro. 3 years. Wa be pa ma gwi o, oke do agwa lo ko be Facebook. Eh, ma wa ma gwi, 18 me. 18 mo mi o se no re Paris. Ona mi e me ba we no. Eh. Ogi mi o, o ti me. Owe mo mi, o wa we pa wa we gwi. Ina we o mama gwi. Owe mi ni emi we ti ra so. Ina e wo hi owe pa wa la ti re. Be video emi o. E pa wa to hi e gwa le. O ko na hi e gwa lo ku. Ina we ma tara dada na. Owa de so. Ina e no go ga. E de so de ni o ki wi na re. O mo so ti emi a ke to ti re. O ki ki wi na re. O ma ti emi ise mu ti a. Me na do ti e. E ti e. O na wa ti video ya ti. O wa ti e video na pick e. E gi pick e na ha na we a. We a yo we la bien. Go here. Me ma wa wa ga re la. E ga ni e ya post e. E video na we o ga re another le. Me e ga ti. So me gi mi ene me na do ti e re de gbe. Me gi ti ene me ti gwe to ene na we a. Ina we i me surprise e we ya ti re. We u ja yin ko we. The woman say na one of his sister, na even call am say, "You with a pa, una no dey again, una dey quarrel." He say no, say dem no dey quarrel. Now he say, ah, but a pa dey live video dey beg one woman, come for video call for that matter o. Video call, my darling people. Say he dey beg one woman, say make the woman date am. Now he say, ah, a pa wey two of them still dey together. Make una listen o. The media na we e ma ta. Ma we we ba gbe a. Ona we oge no. O we ma we gbe very oni o. O we oge no. E na we ma ta. Ina wa se o ire 2 days. Ya na do kwale the picture mu la sia. Ina wa send e gie. E gi send e gie. O we e ba we ma ri lodo. E ri lodo. Mi ajo ko le ya o. Ina we ma ta. When me ni so ina. When He say, after he come ask Epa, say, "Epa, people dey call am say you go call for video call, say you need woman. Epa, wetin he do you?" Epa say na lie. Then she come look for the video, go show Epa. Epa say, eh, no mind the girl, say he just dey toast am. Say, no, after all, no be say he dey go London. Because na London the woman dey. He no dey go London. He just, but dey do all those ones say for the live video. Eh, no be say he wan really take the woman serious. Una dey hear matter? E ga tu kojo e kun. E gi dolo e ka pojo ya no pa ne me bona. E ka pojo le pa do va. Ye mo gbe marriage ne we. Na camp e even dey. This Eje wan looking funky. So this Papa Lolo camp na e even dey. Ya we marriage. Even so say ona send the 200 euro ye ne. John e post pay. Ina we only can wash e ni awo ma no kun. Ina we ye ha mo pia. Ina na ke ye ge. E pastor gi ma ke ye ge ba me. So this no no ma beg him no so ni o fi e. O vi o ga. Ame e me ba we ko ga yi mi ya. Ibo o se ni no we no we me ba we no we yi ya. O vi e ni la go ko. So di mama wa do mi egbe re na. Egbe na igwe me. E mo ya fe fe ni mi e bi je ni. E ya gwi we an e pa wa do na na. O se ni we mi me we ta yo fi e ye pa. We e ya mari e. E ya mari e. Awe, kada ya bi me get the okime. O fi me, o fe the first record no ya nya me. O ge no la go go. Ye dey love me, ni la go go. Ni na do send the voice record. The woman say, see, say dey beg am, say, "Abeg, make he forgive am," say he love this woman. Say he no dey go UK o. He no know why he go call for video call o. He no dey go UK. Abeg, make this woman no leave am. You dey see Ejema looking funky. The picture go be here. Ina send e go be here. E ya ga, Ikwene, o bi ya ga solo. Ikwene, Ikwene. Hey, Udeagbon local government, we hear this one. Five women na don born for this Papa Lolo. Four women na don born for this Papa Lolo. Four women. Biene pa. Hey, Ikwene, biene. Hey. Iji, obi me ba le ni no take pa o. Hey, Ikwene. When Mommy Iyore dey hail this man, eh, say make this member gree for am. He say, oh, if una see better man, una go dey misbehave. He say nothing like better man. He say this man, the way he say his spirit just catch this man. He say if not be say she don marry, he for marry this man. If not be say she don marry, she for marry this man. This man dey very, very nice. Why you no wan marry am? This my member. See now, four women na don born for this. Biene. Oh, biene. Mo ve ya mo, mo te ya gba wo ku Spain, but na when the car wash eh, ne. Ije wo wa mo na do we beria. O ije. Ade mi wa samu nu e, oge, oge. O fun nu. O wa e Facebook o wa to taji. No ya gwa lo ku. E campo wa je le me ku we ku na. No we ya do ri o ko le London. E me be. E campo wa je. Ni uno yes e pa je. You see na Facebook, Facebook. Na this man dey always dey stay wetin dey toast different, different women for Facebook. Una wey dey carry women for Facebook, mo una use una HQ now o. Fake full everywhere o. Dem get wife, dem dey lie. Ejema o don come out now. Who know another person wey go come out again? E pa 43 years. But 43 years, so you get we 53 years. 53 years, mama. 53 years, oje. Obi di guno. Eh, de yo beta. Awo mi tu, e ma ye wa pity e ma na. Wa e ba wa ri ti gwe ye wa vi e le ti a e. Imi o mama, ega ni me ya pe na ngwa ma wo ma no hin. Ime ka ma o, ni na we ti ki tie we because e tene, e ti me ne ti me wa bu me me ba o. Ni na we ti ki tie we ni kama, ona because e ri ko ya de ya tin. Ni na wa wa e mo ni fi e tin ya. O ya le te we kama we. Na ni me gwa na me ri ti me, me ri mu e ko e. Em fa se ko bi a lo pere no ya nya me, e ya go me ni fun. Iye mana. Ade wa de lu pon wa ne. Mo se, ya wa je ki wa de lu pon ki e. O da wa re wo he ni. O ke re ne ni, no na fi e we, ye no na wo we ma e wo koro pa. O ke no na friend the woman pa, e bo lele. O we bo the woman je. O ma be so ni aye. Ma wo e re ne gbe, eh, ma wo e re gbe ni. Me re Nigeria. O na, e na call e. E get call o na mu phone. O ko ni na tie bo ne. E ye e wu we. O ko ni ma show e face e. O na jo we, i ya, i ro ma se e. Ni ma je wu. He say even the Papa Lolo, no be say e even get money o. Na she dey even spend, buy clothes for the man, buy things for the man. He say when she go Nigeria, one woman come call her, dey insult herself. The Papa Lolo na even flirt her wey be say dey carry different, different women dey go, my darling people. I just dey do this topic, make una take know, una wey dey carry men for Facebook, make una listen o, make una take, make una find out, because many of them are fake, fake everywhere. Epa na je, o na jo we. Mo ti ana epa na jo we ya ro ma so ku. No, no, ko na jo we ma se pa. Wa ya jo we ro ma se, wa ya jo we ro ma se. Wa ya jo we ya ro ma se. Hello mama, wa ya jo we ro ma so pia e. Ona lo yo na jo we, e be ku e pa to ka. The woman na lo yo na o ma bu wa o la be. Ona jo we ya ro ma se we. Ona jo we ya ro ma se we. To ka ba we. Yi, ona wa jo we ya ro ma se pa we we. Eh, the woman, the man is to ayi mi ame. Obi na be to ayi mi ame. Ina be gwa ha bi e. O kwa pa be re wi ma. Wi ma no ya to so no ni. O ke ka ma wo no ni. O wo bi mi tin ye no. Ni sha gbin ya me ge mi on me na ta ma. Oni na wa kole. Oni gi kole. O we wa na to ge. O na be mi ame. Ina be we. Ni ma we ma gbi mama gba fa. Oni wa be ya tu e tu o be. No do ve gbe na. Ina wo sa lo pa me o expose e. Because me je na di fa lele. Yẹn no ye mẹ de va leli mẹ. Mẹ fẹ kẹmẹ ya iri wẹ di pastor ri mẹ. Or kẹmẹ ya introduce wẹ mẹ ri mẹ wo. A do mi wẹ, ma ve wẹ ghi re rọ. A kwe ve bi okpia ve re. Ọmọ na wa dey responsible wa fun mama. Iwa wash wẹ gbẹ so. Ọmọ no kabo be business woman. Ọmọ no kabo be busy ẹ ihin. Then no tell you, igho nu wẹ eze ne pa o se 5,000 euro a. Ima zigo NEPA o. Na igho nu ya dele ukpon ne me kana, igho nu ya dele maka, nu ya dele. Ya de du. Adu. Ya, ove mu egbe lati. Ove mu egbe lati. Oh, my darling people, na wa. I just say make I do this topic, ma, ati una wey be so na dey use una HQ. This Papa Lolo, I go bring a picture come out, make una see am. Very fake human being, this man. Fake. Just go platform, go dey lie. The funny part, he even call for video call, this man. This Papa Lolo even call for video call. Even call. Not know you say na fake. Fake, my darling people. That's why I can't tell you now. So anybody wey see this video, share am o, make it go viral. Thank you, everybody. Take care. Bye. More as they come, wey they go expose like this for social media.